Diretór Jerál SEFOPE apela ba traballadór sira atu hato'o keixa ba SEFOPE bainhira empreza sira viola lei traballadór. Tuir Lei Traballu númeru 4/2012, garante oportunidade hanesan, bandu diskriminasaun bazeia ba kór, rasa, seksu no estadu sivíl iha empregu. Lei ne'e kobre kontratu, saláriu, oras servisu, tempu deskansa no feriadu, hodi garante direitu báziku sira hanesan remunerasaun ne'ebé justu no seguransa ba servisu. Diretór Jerál iha SEFOPE hatete, Diresaun Nasionál Regulasaun Traballu no Inspetór Jerál Traballu kontinua halo sosializasaun lei ne'e ba empreza sira, tanba ne'e nia kontinua apela ba traballadór sira atu hato'o keixa ba SEFOPE bainhira empreza sira viola lei traballadór ne'e. Lei Traballadór, Lei númeru 4/2012, iha SEFOPE diresaun ida maka haree ba implementasaun lei ida-ne'e, maka Diresaun Nasionál Regulasaun Traballu ho Inspetór Jerál do Traballu, IJT. Ne'ebé IJT estruturalmente nia sees uitoan, diretamente tutela BMKM, maibé teknikamente ami-nia koordenasaun, operasaun iha terrenu ne'e ami la'o nafatin hamutuk. Ne'ebé diariamente sosializasaun, diseminasaun kona-ba lei traballu ne'e, DNRT la'o nafatin. Sira la'ós ba sosializa de'it, maibé sira mós ba monitor fali kompañia sira ne'ebé aplika lei ne'e. Signifika, por ezemplu ki'ik ida. Depois de sosializa lei ne'e, kompañia sira kumpre ka lae. Ezemplu ki'ik ida mak sira fó servisu ba ema ne'e iha kontratu eskrita ka lae. Ho buat sira seluk ne'ebé temi iha lei. Se iha ona kontratu eskrita, kompañia kumpre ka lae. Ezemplu ida mak oras servisu, ne'e ka lae? I saláriu mínimu ne'e duni, ne'e ka lae? Ou traballu ne'e direitu seluk, karik nia moras ruma, karik hanesan maluk feto sira karik atu partus ruma, ne'e direitu hanesan. Ida-ne'e Diresaun Nasionál Regulasaun Traballu la'o nafatin hodi kontrola. Loos duni, loron kuaze SEFOPE mós simu keixa ne'e barak loos. Keixa sira-ne'e la nunka hotu. Tanba ne'e maka nafatin esforsu iha departamentu ketak-ketak hodi ba sosializa, no mós monitoriza, problema ruma karik mai, disputa laborál sira-ne'e mai, SEFOPE iha ninia maneira para bele halo mediasaun ba sira. Ikus liu mak ba tribunál. Kuandu SEFOPE ho ninia arbitrajen sira-ne'e la konsege rezolve problema sira-ne'e, ba tribunál. Ida-ne'e mak SEFOPE sempre halo, sosializa no mós monitoriza. Kuandu sira viola, SEFOPE iha direitu halo xamada ba kompañia i ita aplika sansaun ba sira. Diretór ne'e mós esplika servisu normál ne'ebé maka traballadór sira hala'o loron-loron ne'e durante oras 8, no loron feriadu traballadór iha direitu simu saláriu dupla. Tuir lei, servisu normál loron ida oras 8. Ne'e ka lae, ne'e setór hotu-hotu, setór públiku no mós setór privadu sira. Maibé oras estra ne'e depende ba tarefas ka ou pezu servisu ne'ebé empregadór ne'e iha. Ne'e ka lae? I la hanesan. Oras estra ne'e entre loron baibain ho loron boot sira-ne'e la hanesan. Ne'e ka lae? Loron boot ne'e, ha'u tuir ha'u-nia hatene ne'e, dupla husi saláriu. Ne'e ka lae? Kuandu loron baibain maka karik oras 2, oras 3 ne'e iha ninia persentajen mós, ninia rumus ne'e iha. Ne'e ka lae? Ne'e iha lei ba iha. Ita-nia kolega sira husi DNRT baibain aplika buat ne'e. Ne'ebé ida-idak ho ninia tabela ne'e ketak-ketak. Tuir dadus ne'ebé GMN asesa durante Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, SEFOPE rejista totál empreza 44 mak kontra lei traballadór, no vítima ne'ebé hato'o keixa hamutuk 99. Andrea Caldeira, Bárbara Perpétua, GMN.